قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته, къардашлар. Гетген жума тилек къалгъан эди, шу тазалыкъны гьакъындан бир ваъза-насигьат этсенг ярамаймы, Ислам гьажи, деп айтып. Шо саялгъа, къардашлар, бир эки-уьч йыл алдын этген эдим бир. Иншаллагь, гьали де этербиз. Тазалыкъгъа арапча, къардашлар, тагьаратун деп айта. Ну, тазалыкъ деп айтагъан сёзню байлавлу арап сёзлер кёп бар. Основной тагьаратун деген сёз къоллана, къардашлар. Къуранда тагьарат деген сёз, тазалыкъ деп айтагъан сёз 31 ерде эсгериле. Бу тазалыкъ деп айтагъан сёзню кёп тюрлю маъналары бар, тагьарат деп айтагъан сёзню кёп тюрлю маъналары бар. Кёбюсю гьалда гёз гёреген наслыкъдан, нажаслардан таза болмакъ деп айтагъан маъналары геле шу Къуранны ичинде шу тазалыкъ гьакъындан сёйлеген заман. Оьзю бу тагьарат, тазалыкъ деп айтагъан сёзню эки тюрлю маънасы бар. Арап тилде берилеген маъна да бар ва шариатда берилеген маъна да бар, къардашлар. Арап тилде словарьларда бугъар маъна бере туруп айта, гьар бир нас болгъан нажаслардан, наслыкъдан арек туруп, таза турмакъ деген зат. Шариатда, къардашлар, тазалыкъ, тагьаратун деген сёзге маъна бере туруп айта, гёз гёреген яда гёрмейген гьар бир наслыкъдан таза болмакъ. Уже бу шариат маънасы кёп затны охватывать эте, къардашлар. Тазалыкъ, ислам дин оьзю тазалыкъдыр. Неге? Неге тюгюл эсе, ислам дин Аллагьдан гелген. Аллагьу Тааланы сыпатлары да тазалыкъ булан байлавлудур, къардашлар. Мисал учун, Аллагьны аты бар Ал-Къуддус деп айта. Къуранда Аллагьу Таала оьзю айта, оьзюню Ал-Къуддус деп айтагъан сыпатына сыпатлай туруп, بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس. Ай, Ал-Къуддус, гьар бир гавурлар, капирлер айтагъан сёзлерден Аллагь таза деген, ай, тазалыкъ деп айтагъан сыпатны Аллагьу Таала оьзю сыпатлагъан. Бары да Аллагьны сыпатлары, къардашлар, тазалыкъ булан байлавлудур. О саялы Аллагьу Таала да динни йибереген заманда Рухул Къуддус, таза болгъан Жабрайыл малайикден Тагьиру Мутагьгьарун деген, таза ва башгъаланы тазалай деген Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны сыйлы атларындан таба бизге, къардашлар, бу таза шариат ислам динни йиберген. Гьасили калам, шариатны ичинде бир зат да болуп болмай, къардашлар, шондан бирче къырыйында тазалыкъ болуп турмаса. О саялы китапларда айта, дин деп айтагъан зат уьч затдыр. Иман, Аллагьгъа инанмакъ, малайиклеге, китаплагъа, пайхаммарлагъа, Аллагьны, ахыр къыямат гюнге де, Аллагьны къадарына инанмакъ. Ислам, иман, шагьадат, намаз, ораза, закат, гьаж, игьсан. Башгъа кюйде тарикъат, тасаввуф. Сен Аллагьгъа къуллукъ этме герексен, Аллагьны сен гёрегенде йимик, сен Аллагьны гёрмесенг де, Аллагьдыр сени гёреген. Шу уьч де зат, къардашлар, бир-бирине къошгъан заманда шугъар ислам дин деп айтабыз. Шу уьч де зат, къардашлар, уьч де рукну, уьч де багъана болуп болмай, эгер де шоланы къырыйында тазалыкъ деп айтагъан сёз болмаса. Гёз гёреген яны болсун, яда гёз гёрмейген яны болсун, бары да якъдан, къардашлар, ислам динни къуршап геле тазалыкъ. Тазалыкъ болмаса, бир зат да болмай. О саялы Пайхаммар алейгьиссаламдан гелген гьадис бар. تنظفوا, тазалыкъны юрютюгюз, فإن الإسلام, гьакъ кюйде ислам дин, نظيف, тазадыр, таза диндир, дей. Бу ерде Аллагьу Таала ислам дин таза дин деп айтып, тазалыкъны сыпатлай. Башгъа риваятда айта: «النظافة من الإيمان». Иман, тазалыкъ имандандыр, дей. То есть исламны да, иманны да сыпатлайгъан заман, оланы гьакъындан сёйлейген заманда да Аллагьу, Пайхаммар алейгьиссалам тазалыкъ деп айтагъан сёзюнден байлавлу этгендир, къардашлар. О саялгъа китапларда алимлер айта, Пайхаммар алейгьиссалам гьадисни гелтирип, адамны къаркъарасында тазалыкъ болмакъ булан, шо тазалыкъ, адам ичинде тазалыкъ, къачан сай бир заман шону ислам динге чакъырмай къоймас деп. Таза, культурный, воспитанный адамны ислам динге къайтармагъа тынчдыр, къардашлар. Бир невоспитанный, тарбиясы ёкъ, тазалыгъы ёкъ адамны ислам динге къайтармакъдан эсе. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Ан-назафату», тазалыкъ, «тадъу илал иман», адамны имангъа чакъырадыр. «Вал иману маъа сахибигьи фил жанна». Иманны, иманны еси де, то есть адам, тазалыкъны юрютгенден сонг шо адам женнетде болур дей. Гьатта тазалыкъ шончакъы уллу затдыр. Гьали ойлашып къарагъыз мен айтагъан затны. Аллагьу Таала инсанланы яратагъан заманда, ёкъ ерден инсанлар бар этген заманда, Аллагьу Таала бизин яратмады, халкъ оьзюн танып, оьзюн таныгъандан сонг оьзюне къуллукъ этсин деп айтып болуп тюгюл. Къуранда Аллагьу Таала айта: «Аузу биллагьи минаш-шайтанир-ражим, бисмиллагьир-рагьманир-рагьим. Ва ма халакътул жинна вал инса илла лиябудун». Мен инсанланы да, жинлени де яратмадым дей Аллагьу Таала айта, оьзюн эсгере туруп, оьзюн танымагъа танып, къуллукъ этмекге болуп тюгюл эсе дей. Гьали бу ерде лап ажайып зат бар, къардашлар. Лап да биринчи ибадат бусурман болгъандан сонг намаздыр, къардашлар. Амма тазалыкъны, къардашлар, борч болгъан, биз оьзю саялыгъа Аллагьу Таала бизин яратгъан борч болгъан ибадатдан да алдын салгъан, къардашлар, тазалыкъ. Намаз болмакъ учун лап да биринчи шарт не затдыр, къардашлар? Адамны санлары таза болмакъдыр. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан гелген гьадис бар: «Мифтагьу салати тугьур». Адамны намазыны ачгъычы тазалыкъдыр деп айта. О саялыгъа адамланы эсине гелмеге ярамай, къардашлар, тазалыкъ не затдыр деп айтып енгил алмагъа ярамай. Гьали къайдан къарасакъ да, иманы, ислам, игьсан болса да, гёз гёреген, гёз гёрмеген яны болса да, адамны бары да яшаву тазалыкъ булан байлавлудур. Гьатта адам тувуп оьлгюнчеге, тувгъан заманда киринип де тазалыкъ булан байлавлу, оьлген заманда киринип жувуп да тазалыкъ булан байлавлу, шу кюйде адам яшаву оьтедир, къардашлар. Гьатта этеген ибадатлардан къайры башгъа оьзге любой затда тазалыкъ болмаса, Аллагьу Таала къабул этмей. Садагъалар болсун, малы таза болмаса, Аллагь къабул этмей. Ашагъан рызкъынг болсун, ашагъан малынг болсун, ашагъан рызкъынг сени таза болмаса, гьалал кюйде гелмесе, сен этген амалларынг Аллагь къабул этмеге сюймей. Касбугъа бакъгъан якъда гьалал касбу болсун деп айтып эсгере геле. Адамлар арасында яшайгъан заманда тазалыкъ болсун, арив кюйде аралыгъы болсун деп айтып эсгере геле. Бары да якъда Аллагьу Таала бу бусурманланы яшавун тазалыкъ булан байлавлу этгендир. «Ва ла тукъбалу салату би гъайри тугьур, ва ла садакъату мин гъулул». Намаз, тазалыкъ болмаса, намазы къабул болмай. Намартлыкъдан таба этилген садагъаны да Аллагь къабул этмей. Намартлыкъдан гелген садагъа нечик садагъадыр? Не ёлдан болса да, гьар бир гьилла, макру ёл булан, гьарам ёл булан къазангъан малдан этген садагъаны да Аллагь къабул этмей. Сен садагъа этеген заман, сени садагъанг, сени малынг, мюлкюнг таза тюгюл буса, Аллагьу Таала садагъаларын къабул этмей. Гьатта бир Къуран аятны гёрген эдим, къардашлар. Адам оьзюню иманын, иманы шагьадатын таза этмей, гавур кюйде къалып, дюньядагъы бары да малны, матагьны садагъа этип берсе де, шо адамны иътикъады, убеждениясы таза болмагъан саялы Аллагьу Таала шону садагъаларын къабул этмес деп. О саялы Пайхаммар алейгьиссалам айта, бу бары якъгъа геле, къардашлар, таназзафу. Сиз тазалыкъны юрютюгюз. Бикулли мастатаътум, нечакъы гючюгюз чата буса. Авлакъгъа чыкъгъан заманда болсун, яда ишлеген еринде болсун, яда межитге гелген заманы болсун, уьйде турагъан заманы болсун, адамлар арасында юрюлеген аралыкъларда болсун, къайда болса да, гёз гёреген, гёз гёрмеген, не якъдан болса да, гьар бир тазалыкъны сиз нечакъы боламсагъыз да, таза къайда юрютюгюз, дей Пайхаммар алейгьиссалам. فإن الله بنى الإسلام على النظافة. Неге тюгюл эсе Аллагьу Таала бу ислам динни къурагъан заманда, ислам динни халкъгъа Мугьаммад алейгьиссаламдан таба йибереген заманда тазалыкъны уьстюнде къургъандыр деп айтды Аллагьу Таала. ولن يدخل الجنة إلا كل نظيف. Женнетге гиреген заманда гьар бир якъдан таза адам болуп тюгюл эсе, инсан женнетге гирмес деп айтып эсгере. Гьали бир мисал. Нече керен айтылып тура, къардашлар, гьали жума межит. Барыбыз да жумада бир керен гелебиз. Намазлар къылабыз, ваъзалар, насигьатлар тынглайбыз, Къуран аятлагъа, гьадислеге тынглайбыз. Гьар гезик айтылса да, къардашлар, шунда, прямо жума межит алдында мусорланы къоюп, чёплени ташлап гетелер. Нече керен гьали бир эки-уьч гюн алда айтып да алгъан, эй, шунда чёплени, мусорланы ташламагъыз деп айтып. Оьтюп, машинде оьтюп барамса, чёпню ташлап гете, къардашлар. Шо адам, шо чёпню ташламас адамны иманы, дини осал болуп тюгюл эсе, къардашлар. Мугьаммад ибну Сирин, гьали къарагъыз, бу межитде булай затланы айтмакъ нечик болур деп ойлашып къалмагъа да бола. Бу непосредственно динге байлавлу зат. Ибну Сирин, разияллагьу ангьу, Пайхаммар алейгьиссаламны асгьабаларындан бириси, айта, Абу Муса ал-Ашъари оьзюню заманында, гьали мунда ким экени язмай, Умар асгьабаны заманы болма герек, къардашлар. Бу Басра шагьаргъа барагъан заманда, гьали сизин алдыгъызгъа чыгъып, ваъза-насигьат этгенде йимик, ондагъы адамлагъа айта болгъан: «Гьей, Басра шагьарны халкъы! Амирил муъминин, бусурманланы амири, уллусу, мени сизге йиберди, сизге шариат уьйретсин деп айтып, дагъы да мени сизге йиберди, орамланы, авлакъланы, ёлланы сизге айтып, сизге уьйретип, ёлланы тазалатсын учун деп айтып, мени йиберген», — деп айтды, къардашлар. Неге? Неге тюгюл эсе, къоймагъа да ярамайдыр, къардашлар. О саялы, къардашлар, бу тарихчилер, историклер бу тазалыкъгъа бек тергев бере болгъан, къардашлар. Гьатта китапны язагъан алимлер, гьар бир шариат китапны язагъан заманда лап да биринчи башланагъан разделы, къардашлар, ат-тагьарату, китабу тагьара, тазалыкъны гьакъында сёйлейген китапдыр. Неге бек тергев бере? Неге тюгюл эсе, шу бар зат шундан башлана. Гьатта Айшат, разияллагьу ангьа, бирев де айтмаса да, адамны къаркъарасында тувмадан берли салынгъан тазалыкъ булан байлавлу болгъан 10 тюрлю хасиятны эсгерген эди. Адам тувгъан заманда, естественный кюйде адам къаркъарасында шу 10 да тюрлю хасият болмагъа тарыкъ деп айтып, тазалыкъ булан байлавлу болгъан 10 хасиятны эсгерген эди. Шолардан бириси, мисал учун, тырнакъларын гесмек, ярамаса авзу, бурну чаймакъ, жувунмакъ, уьстюне опурагъын тазаламакъ. Муна шулай затлар эсгерген эди, къардашлар. Бу бусурманлар йимик, къардашлар, алда ерли бир умматда, бир халкъда ислам динни гелтирген Мугьаммад алейгьиссалату вассалам йимик тазалыкъгъа бирев де тергев бермегендир. Гьатта Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны бир де уьстюндеги опурагъы нас болмагъан эди. Шунча да тазалыкъ юрюте эди Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. 1400 йылдан берли, къардашлар, ислам динни бизге Мугьаммад алейгьиссалам йибермек булан Аллагьу Таала шу Мугьаммад пайхаммарны йиберип, тазалыкъдан таба Мугьаммад алейгьиссаламны умматына, халкъын сыйлады. Къуранда нечик сыпатлай? «كنتم خير أمة أخرجت للناس», – дей. Умматлар арасында чыкъгъанланы арасында лап да яхшылары сиз болдугъуз, дей. Шу лап да яхшы сыйлылардан болмакъны себеплерини бириси не затдыр, къардашлар? Тазалыкъ. Уью, абзары, къапусуну алды, орамлары, авлакълары, татавуллары, шулай затлагъа, шулар барысы да, къардашлар, бек тергев бере болгъан, шону гьайыл этип, агьамият этип, къардашлар, халкъгъа да айтып уьйрете болгъан. Агьмад ибн Фазлан деп айтагъан бир язывчу, арадан хыйлы заман гетип, ва Андалусия деп айтып, Испанияны алгъан заманлар, шу вакътилер болгъан деп айтып эсгере геле. Бу Испаниягъа барды, дей. Испаниягъа баргъан заманда шунча да шулай чирик нас тура болгъан. Гьали бизде канализациялар, олай затлар болмагъан. Оьзюню уллу гьажаты, гиччи гьажаты уьйде этген заманда терезелерден ташлай эди, дей. Шончакъы да нас турагъан халкъ эди, дей. Агьмад ибн Фазлан айта. Гьатта Аллагьу Таала шолардан дагъы артыкъ нас халкъны яратмагъан буса ярай деп айтып, шулай эте эди. Неге тюгюл эсе, оьзю шу Испанияны пачасы закон чыгъаргъан болгъан. Кимдеги жувунагъан адамлар бар буса, шону наказать этмеге тарыкъ деп айта. Гьатта муну къызы болгъан, Изабелла деп айтагъан, къардашлар. Атасыны ёлун юрютеген. Тувмадан берли эки керен болуп тюгюл эсе, киринме де киринмей эди. Гьатта буланы аскери бир шагьарны аралап алмагъа деп айтып чапгъын этген заманда, бу къатын айтгъан: «Шу шагьарны къолгъа алмай туруп, мен о уьстюме янгы опуракъны гиймежекмен», — деп айтып, 3 йыл узагъына къап-къара насгъа батгъан опуракъларын чечмей шону гийди дей. Гьатта шо чирикликден, наслыкъдан таба узакъ да къалмай, оьзю де оьлме де оьлдю деп айта. Муна шулай диндир, къардашлар, ислам дини. Гьали шу наслыкъны гьакъында, чёплени, шуланы гьакъында сёйлей туруп, бир-бир статистикалагъа къарагъан эдим, дюньяда бары оьлеген адамланы 40 проценти именно шу мусордан, наслыкъдан, тазалыкъ ёкълукъдан дюньяда о адамлар оьлегенлени 40 проценти шондан таба оьле деп айтды. О саялы Къуранда Аллагьу Таала да айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها». Аллагьу Таала Къуранда айта: «Сизге бары да затны онгарып, Аллагьу Таала бергенден сонг, оьзенлери болсун, татавуллары болсун, авлакълары болсун, ёллары болсун, табиат болсун, природа болсун, бары да затны арив къайдада Аллагьу Таала сизге бергенден сонг, бу ерни юзюнде сиз пасатлыкъ этип айланмагъыз», — дей. Дагъы артыкъ уллу пасатлыкъ болурму, къардашлар? Дюньяда оьлеген адамланы 40 проценти шу наслыкъдан, чёплюкден таба, шондан тюрлю-тюрлю аврувлар да болуп, шондан оьле буса. Гьалиги заманда бизигилер тергев этмей. Бир нече керен де тёбелени уьстюн тазалады, сонг адамлар чёпню, мусорну алып тёбеге ташлай, къардашлар. Гьали тюнегюн бирисигюн телефонлагъа йиберип къалгъан эди, къардашлар. Арив парк этгенбиз, нечакъы да арив. Ону къырыйында яшлагъа стадион бар, нечакъы да арив. О стадионну ачагъан заманда арив адамлар, къонакълар да бар эди, паркны ачагъан заманда къонакълар бар эди. А бизинкилер нете? Онда гечени ортасында пиво бутылкаларын тутуп, онда ашайлар, ичелер, къардашлар. Ахырда пиво бутылкаларын ташлагъан, къараса, заборланы бир темирлер де юлкъуп да, уьзюп де ташлагъан, къардашлар. Я, бирев биревден уялмаймы буса, къырыйындагъы этилип турагъан межитден сама уялмаймы? Яда мадрасадан сама уялмаймы? Оьрден къарап турагъан Аллагьу Тааладан сама уялмаймы? Я, бизге Аллагьу Таала берип тура чы булай онгайлыкъланы. Арив ёлланы онгарып тура, гьали мороженое заводгъа бакъгъан ерде арив ёлланы онгарып тура. Болуп турагъан затны къадирин билмесе, нечик болагъан затдыр, къардашлар? Абу Гьурайра разияллагьу ангьудан гелген гьадис бар, къардашлар. Онда Пайхаммар алейгьиссалам айта болгъан: адамлар, халкълар къоллап турагъан ёлну ким нас этсе, оьзюню насы болсун, яда буса бу чёп, мусор болсун, шону нас этсе, فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. Шо наслыкъны этеген адамгъа Аллагьны да, малайиклени де, инсанланы да, бары бютюн, бары халкъны налаты болур шо адамлагъа. Бу чу дуа чы, къардашлар. Буну ким айта? Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан зат гьавада къалармы дагъы, къардашлар? Билмей биле туруп, ачыкъда англамай англай туруп, къардашлар, наслыкъ этеген адамлар нечик болур? Мисал учун, быйыл язбаш деди, хата тюгюл бусам, аръякъгъа чыкъгъан заманда, мороженое заводдан оьтюп, о якъгъа чыкъгъан заманда, шу мен баргъынча алдын гючлю еллер, затлар да бар эди. Шагьардагъы мусордан, свалкадан бары пакет, бары нас, къардашлар, Халимовну авлакъларына гелген эди. Гьукумат акъчалар берип, бек къаст этип, бизин гьакимлер болма сююп, бу балагъа да бир затлагъа къарамай чабалар, онда гьакимлер болмагъа. Я, Аллагьны алдында о наслыкъ саялы Аллагьны алдында нечик жавап бережек о адам? Гьатта, къардашлар, чычханны тешигине сув яравун этмесин деп айта буса, токътагъан сувгъа да оьзюню гьажатын этмесин деп айта буса да, шондагъы жан-жаныварлагъа зарал болмагъа болагъан саялы шулай гери ура буса, ачыкъдан шулай мусорланы къоймакъ булан, власти бар адамлар, шону шулай затны, тазалыкъны юрютюп болагъан адамлар, шону этмей буса, акъчагъа сатылмакъ булан, оланы эсине геле буса, мундан къутулуп къаларман, валлагь, къутулмажакъ, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «وإياكم والجلوس بالطرقات». Сиз сакъ болугъуз дей, орамларда, очарларда токътамакъдан дей. О заман асгьабалар айта: «Я Расулаллагь, орамларда, очарларда токътамасакъ, бажарылмай къала, айтма тарыкъ, сёйлеме тарыкъ затлар бола», — деп айтды дей. О заман Пайхаммар алайгьиссалам айта: «Сиз мен айтгъан затны гери ургъандан сонг, ай, олар очарлагъа чыкъмагъа борчлу болабыз, айтма тарыкъ сёзлер, хабарлар, затлар болуп къала деп айтып айта бусагъыз, ёллагъа, орамлагъа бакъгъан якъдагъы борчланы кютюгюз», — деп айтды. Ажайып зат. Орамлагъа, ёллагъа, олагъа бакъгъан якъда бусурманланы борчлары бола. Бола, къардашлар. Ёллагъа да, орамлагъа да, авлакълагъа да, татавуллагъа да, башгъа оьзге затлагъа бакъгъан якъда бусурман, гьар бусурман адамны оьзюню уьстюнде борчу бар, шоланы барысын да тап-таза сакълама. Гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Ят тиштайпалар оьтеген заманда шолагъа къарамагъыз. Гьакъны буюруп, гьарамдан гери уругъуз. Адамлагъа пуршав этеген, зарал этеген затлар бар буса, шоланы тайдырыгъыз», — дей. Гьали мен нече керен эс этгенмен, ёлну уьстюнде оьтюп барагъан заманда, гьали асфальт салынгъан, зат этген, онгарылгъан. Биревлер онда бир ишлер къазып, зат этип, оьзюню ишлерин эте. Ярамаса, янгур явгъан заманда чонг бола, зат бола. Я, гьар кюйде онгайлыкълар бар. Неге бусурманларбыз деп айтагъан адамлар, неге ярамай оьзюню къапусуну алдына чонгну, затны гьар цемент этип, бетон этип, гьар онгарма? Пайхаммар алайгьиссалам, Къуранда Аллагьу Таала айта чы: «بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان», — дей. Сиз Аллагьдан къоркъмакълыкъгъа, яхшы ишлеге кёмекчилерден болугъуз дей. Бармы этме тарыкъ бир яхшы зат? Шу яхшы ишге кёмекчи бол дей. Шону этме къара дей. Башгъалагъа сенден кёмек тиеген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадинагъа гелген заманда, Маккадан Мадинагъа гьижра этип гелген заманда, лап да биринчи эс этген зат, къардашлар, Мадинадагъы жугьутлар эпси бек нас тура эди. Абзарлары бол, къапаллары бол, ёллары бол, бек кёп гьайванлар сакълай болгъан. Эпси бек нас тура эди. Гьатта шоланы алдына оьтюп барагъан заманда ийисге чыдап болмай, шулай бек нас тура эди шо жугьутлар. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «طهروا أفنيتكم، فإن اليهود لا تطهر أفنيتهم». Сиз къапуланы алларыгъызны онгарыгъыз, таза сакълагъыз. Шу жугьутлар оьзлени къапуланы алларын онгармай, тазаламай, арив сакъламай деп айта. О саялы бусурманлагъа шулай затлар тергев бермей. Биз билебиз, мисал учун, шунда жума намазгъа гелеген заманда, къардашлар, гелген чакъы жувунабыз, киринебиз, гьар бир тазалыкъны этебиз, къардашлар. Совет гьукумат заманы биз барыбыз да эшитгенбиз субботник деп айтагъан зат. Шу субботник деп айтагъан зат, къардашлар, бусурманлардан гелген. Тек бусурманлардан гелеген заманда бу субботник деп гелмей эди о. Бусурманлардан гелеген заманда жума ахшам деп айтып гелген. Алды ерли, къардашлар, шу тазалыкъны уллулугъун англап, алдагъылар, алдагъы бусурманлар, о жума гюн бусурманлар сав гюн узагъында, гече эртен окъ тангдан башлап тазалыкъны гьайын эте, уьстюн жува, кирине, тазалыкъ эте. Олар, бусурманлар, шу межитге барагъан заманда ёлда нас болуп батып, уьстю нас болмасын учун, алдагъы заманлар орамлагъа чыгъып, орамланы тазалап, шу кюйде субботникни юрюте болгъан, къардашлар. Муна гьалиги биз англайгъан кюйде. Шолай затдыр, къардашлар, тазалыкъ деп айтаман. Уллу заводлар болсун, фабрикалар болсун, болуп, яда башгъа адамлагъа пуршав этеген кюйде наслыкъ чыгъа буса, къардашлар, шону тазалыгъын этме герек. Къыйынлы адамлагъа инжитме, зулму этмеге ярамай, къардашлар. Очистительный сооружение салма тарыкъ, шолай затны салып, тазалыкъ юрютмеге тарыкъ. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан гелген гьадис бар. Лотос деп айтагъан авлакъда, пустыняда оьсеген бир терек бар. Айтагъан, гьали этген затны бузагъанлар бар. Бир гесек алгъан, мисал учун, парк этген заманда качельлер затны бузгъан эди бириси. Артда онгарда бугъай ону. Гьали бу, шу терек гьакъында сёйлей туруп, бир гьадисде булай айта, къардашлар. Гьайванлар оьзюню салкъыны тюбюне гелип токътап, ял алагъан, рагьатланагъан, яда муна адамлар оьзюню салкъыны тюбюне гирип, рагьатланагъан, ял алагъан терекни ким гессе, Аллагьу Таала шу адамны башын жагьаннем отуна чомар деп айтды дей. Мундан биз не зат англайбыз, къардашлар? Гьар, мунда биз англайбыз, къардашлар, гьар бир адамланы онгайлыгъына учун, адамлар ялласа, рагьатлансын учун деп этген затлар бар буса, шоланы бузмагъа да ярамай. Парк болсун яда футбольный площадкалар болсун, адамланы онгайлыгъына этген затны къадрин билмеге тарыкъ, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта болгъан: «Магъа Аллагьу Таала мени умматымдан халкъны гележекде этеген бары да амалларын магъа гёрсетди, яхшысын да, яманын да». Шо яхшы амалланы арасында ёлланы, топуракъланы, шоланы гьайын этип, тазалап этмекни мен гёрдюм, дей. Ондан къайры, къардашлар, бу тазалыкъ деп айтагъан зат янгыз бизин де битмей. Бу тазалыкъ деп айтагъан зат, къардашлар, тёбебашда оьлген аталарыбызгъа да кёп уллу пайдасы бар. Шогъар бир байлавлу хабар эсгерейим, къардашлар. Иса алейгьиссалату вассалам хабарлай. Бир керен бу Иса пайхаммар бир къабурну къырыйындан оьтюп бара болгъан. Къабурну къырыйындан оьтюп барагъан заманда къараса, къабурда адам яхшы кюйде оьзюню этген гюнагь ишлери саялы уллу ялынлы азапгъа тутулуп тура эди. Бу да къарап, олар азапгъа тутулгъан деп ойлашып гетген болса ярай. Арадан заман гетген заманда Иса пайхаммар шо къабурну къырыйындан оьтюп барагъан заманда къарай, азап да ёкъ, Аллагьу Таала азабын гётерген, ниъматлар да женнет ичинде. Ажайып болуп Иса пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтды: «Я Рабби, гьей Аллагьым, алдындагъы йыл мен оьтюп барагъан заманда шо къабур агьлю азапны ичинде эди. Амма гьали оьтюп барагъан заманда, Аллагьым, шуну азапны ичинде гёрмеймен. Шуну гьикматы не экен? Магъа англат шону, гьей Аллагьым», — деп айтды, дей. О заман Аллагьу Таала бир малайикни йиберип, бугъар мунажат, мунда сёйлеме башлады, дей. Аллагьу Таала Иса алейгьиссалату вассаламгъа айта: «Гьей Иса алейгьиссалам, шу оьлген адамны артында къалгъан бир авлети бар эди. Шу авлети уллу болду, оьсдю. Оьсген заманда олар менден халкъгъа пайда болсун, менден халкъгъа яхшылыкъ болсун деп айтып, орамланы онгара эди шо авлети», — деген. «Бир етим яшны алып да шонда сакълагъан эди», — деген. «Шо халкъгъа да менден пайда болсун деп айтып, орамланы онгаргъан саялгъа, мен шуну гюнагьларын гечдим», — деп айтды, дей, Аллагьу Таала. Гьар бир жамаатгъа, халкъгъа пайдалы болагъан затны этмек булан, олар магъа да онгайлыкъ болсун, башгъа халкъгъа да онгайлыкъ болсун деп айтып, шолай тазалыкъгъа, порядкагъа къарамакъ булан, къардашлар, янгыз бизге болагъанда йимик, оьлген ата-аналардан Аллагьу Таала гечедир. Я Аллагь, Аллагьу Таала шунда этген ваъза-насигьатындан барыбызгъа да пайдаланма насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу. Салату жаназа, жаназа намаз, къардашлар.